West Karbi Anglong kaparlo lakha isi Duar Amla lapen lakha hini Amri constituency angkang along bamboo buyers mate chek kenam atum angbong kenam ador kachetonte ajoine Amri constituency Hadao arong amekar Hondor Khorai chek abeha klembang lapen kejor atum chelangsi pherangke amei kangnipon. Patumi Paipai niphai 17 arni Uthangkunji amekar Kuphul Puma ahem pherangke amei kangnipon along lamthe kepaklangpon ke alanglitum anam keso pen kenam ajok akaprek atum kether kehap ta do puta nangchethandun. Lapen kejor atum ta kachotiki keduk ajok anam ke-ong alingsi chojorponpo puta lamthe ningjepon. এই আজি এই বছৰত মানে কি আমাৰ নগাঁৱৰ পৰা যিখিনি আমাৰ পাৰ্টি আহে, তেখেতসকলে আমাৰ পৰা মাল কিনি লৈ যায়। তাৰপিছত তেখেতসকলে মালটো আমাৰ পৰা কিনি লৈ যায়, আমিতো ইহঁতক আমি মাল প্ৰায়ে দিওঁ। কাৰণ যিদিনাখন হ'ল ঘটনাটো, এতিয়া মই সেই ঘটনাস্থলীত ময়ো নাছিলোঁ আৰু ময়ো এতিয়ালৈকে মানে ইমানখিনি মই গমেই নাপাওঁ। হ'লেও শুনিছোঁ যে বোলে আমাৰ এই আমাৰ যিটো ইয়াত এই আমৰি দুৱাৰমলা এই যিটো এইফালে হাটৰ পৰা ধৰি আমাৰ এইফালে আমাৰ শ্ৰীলাংখুঞ্জী বগাজমাৰীলৈকে এইখিনিতে তেখেতসকলে বাঁহ কিনিব আহে বা ধৰি লওক বাঁহ লৈ যায় বা কোনোবাই পাৰ্টি মালটো দিয়ে বা এই বাঁহটো দিয়ে, তেখেতসকলক মানে ধমকি দিছে বোলে, বোলে গাড়ীখন জ্বলোৱাৰ কিবা ইংগিত দিছে। তেওঁলোকে 25 টকা বা 20 টকা তেওঁলোকে কিনি আছে, আমি তেওঁলোকক আমি বাধা কৰা নাই। কিন্তু আমাৰ নগাঁৱৰ পৰা অহা আমাৰ যিখিনি গাড়ী ড্ৰাইভাৰ আৰু গাড়ী মালিক, তাৰপিছত বাঁহ মালিক, তেওঁলোকক এতিয়া ধৰ আমাৰ গাড়ীবিলাকক মানে তেওঁলোকে আহিব দিয়া নাই। সেইটো বিষয় লৈ আমি এতিয়া উল্লেখ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে প্ৰথম আমাক ফোন কৰি কিনি দম দিছে মাননীয় কুলাসিং মিথি। Lapen Ulukunchi Police Outpost along kether kehap atum aphan FIR pidam-etlo puta lamthe nangchepaklangdunthu. Thir living ba mikir living dong, cha living dong, angno khidiok. Chuti nabut lao. Char tam bara suang bina usong. Tam kumang phala re. Sebo nabut khuli ton tali. Aro se tala lam tariu. Angdo. Chanayan phala ngun phala tong. Angdo pisiri pasa sing tela thong. Aro che wati wapang go nabut selang. Hui ma ju khuli la. Khuli tali long tali. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.